Tērā ētehi karahipi hou kua whakaterea e te pūtea whakatupu mā ngā Māori e whakaoti ana i wā rātou tohu ahumoana. 10 ngā karahipi, 10,000 tāra te uara. Kai ēnei wai hōhonu te rongoa kia whai mahi wā tātou rangatahi? Ko te tūmanako o tētahi rōpū Māori, ka riro mā te Māori nā hua e hauhake. Kei te akiaki mātou kia eke ngā Māori ki ngā tūranga teitei i roto i ngā kamupene nei. 100,000 te rahi o nā karahipi katoa, ka āheia te kapo atu e nā tauira ahumoana kai nā whare wānanga o te motu. Nā te rōpū o Te Pūtea Whakatupu wēnei karahipi, ki te hāpai nā pūkena a te Māori kia whai mahi ai ki te ao ahumoana ā nā tau kai te heke mai. Te mateke ko te nuinga o nā tūranga mahi ka whakakī i tēnei wā i te Pākehā, nō reira ko te tūmanako ā tōna wā kia tū kaha nā Māori. Ehara mātou ngā kaiārahi anake, e, tō mātou hiahia kia whakakī te katoa o ngā umanga katoa. Ahako tēhea umanga, ahako tēhea pakihi, me uru atu mātou i waenganui te katoa ratou. He karahipi tēnei e akiaki i na tauira Māori ki te whai na tohu rangahau e hangai ana ki na mahi hauhake kaimoana. Ahakoa he torutoru noa iho nā Māori i roto i wēnei tūmomo mahi i ēnei rangi, ehara i te mahi tauhou ki te Māori. Me whakamau Anō tērā momo āhuatanga i ngā mahi pakihi, ngā mahi umanga, ngā mahi tauhokohoko. Ko tēnei he, he tapuwae i runga i tērā poutama. Hei te marama o Hereturikōkā, ka tū tētahi wānanga ki Rotorua mō nā tauira me nā kaipakihi ahumoana. Peata Melbourne, Te Karere.